Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua sobat-sobat combro dimanapun Anda berada? Ya, semoga kalian semuanya makin dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tanpa ada kekurangan apapun, dan dilancarkan rezekinya, kesehatannya. Ya, oke. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi tentang bagaimana cara mengganti keyboard dan upgrade RAM di laptop Toshiba Vortex M500 ya. Oke, ini walaupun laptop lama tapi bandelnya luar biasa ini. Nih, oke. Toshiba serinya Vortex M500. Kebetulan, di sini tempat ininya ya, harddisknya. Nah, ini harddisknya kemarin sudah saya ganti dengan SSD. Terus ini kemarin keyboardnya ya, saya sudah pesan. Nah, ini juga RAM-nya ya. Ini RAM-nya. Jadi RAM bawaannya dia cuma 1 GB RAM bawaannya nih. Jadi mau saya upgrade menjadi 4 GB. Ini maksimal RAM-nya 4 GB ya, sobat-sobat semuanya. Maksimal RAM-nya. Kenapa laptop Toshiba Vortex M500 ini disebut bandel ya, handal? Memang luar biasa lah, nggak semua orang punya laptop seperti ini dulu ya, pada zamannya tidak semua orang punya. Sebelum saya mengganti semuanya, mengupgrade RAM, di sini saya akan copot baterainya terlebih dahulu ya. Mungkin ada beberapa teman-teman kita yang tidak mencopot baterainya, tapi saya lebih merekomendasikan kalau umpamanya ganti keyboard, ganti LCD, upgrade RAM, alangkah baiknya kalau baterainya ini dicopot ya. Kalau baterai tanam gimana? Ya nggak apa-apa, pasang aja, karena memang kalau baterai tanam tuh agak susah dia. Tapi ada juga baterai tanam yang di dalam tapi bisa dicopot juga. Artinya baterainya dicopot, RAM-nya juga ada di dalamnya juga ya. Kecuali kalau baterai tanam terus RAM-nya di luar, nah itu ya udah nggak apa-apa lah. Langsung saja kita eksekusi gimana cara ganti keyboardnya untuk laptop Toshiba Vortex M500. Ini kalau nggak salah harganya dulu itu sekitar 15-20 lah, karena tidak semua orang tuh punya laptop seperti ini dulu nih ya, luar biasa makanya. Oke, nah terus untuk prosesor juga ini bisa di upgrade ini prosesornya. Untuk langkah awal ya, buka ininya ya. Oke. Nah, ini untuk di keyboardnya nih. Jadi kita buka. Nah, ini bautnya kita buka juga nih ya. Dia ada baut di sininya. Dan di sini juga kita buka. Nah, oke. Kalau sudah dibuka, perhatikan di sebelah pojok kiri ini ya. Pojok kiri bawah dia ada. Nah, ini ya nih. Tempat keyboardnya, soketnya ya, soket keyboardnya. Jadi ini kita buka soket keyboardnya. Terus untuk RAM ya, untuk RAM itu posisinya adanya di sini nih ya, ini RAM. Kalau yang di bawah tadi SSD ya, harddisknya. Nah, untuk RAM dia maksimal 4 GB dia.
Nah, RAM bawaannya itu aslinya PC 5300 ya. Oke, ini saya buka. Ini RAM bawaannya nih ya. Ini 1 GB 5300. Sedangkan ini tambahan RAM-nya dia 1 GB juga, merek VC Pro. Kalau ini Samsung nih ya. Cuman dia PC yang 6400 dia. Ya, kelihatan ya. PC 6400. Oke, sekarang saya akan ganti dengan yang merek Samsung ya, 2 GB jadi 4 GB. Nah, ini RAM yang akan saya pasang ya, DDR2 2 GB, PC 5300 karena memang RAM bawaannya PC 5300 dia. Oke, langsung aja saya pasang. Hati-hati dalam memasang RAM-nya ya, karena kalau umpamanya nggak hati-hati bisa patah ini slotnya. Oke, kalau sudah dipasang, sekarang kita tutup kembali. Nah, untuk adaptor chargernya ya, Toshiba Vortex M500 ini sekedar info saja ya, dia bukan 19 volt tapi 15 volt dia. Oke, ini keyboard yang barunya. Oke, sebelum saya pasang baut semuanya, ada baiknya sekarang kita tes terlebih dahulu ya. Takutnya kalau sudah dipasang semua ternyata masang keyboard, soket keyboardnya tadi nggak pas. Nah, akhirnya kita bongkar lagi dari awal. Oke, saatnya kita tes. Oke ya, nih ya, alhamdulillah udah tampil. Oke, sekarang saya akan coba tes keyboardnya. Oke, alhamdulillah ya. Normal. Nah ya, sobat-sobat Combro semuanya. Nah, itulah tadi bagaimana cara mengganti keyboard di laptop Toshiba Vortex M500 dan upgrade RAM. Nah, maksimal RAM-nya ini 4 GB. Oke, sobat-sobat Combro semuanya, terima kasih telah menyimak video ini. Semoga bermanfaat dan salam sukses selalu. Sobat Combro, kalian memang luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.